Rohit ki sora numid atang amadi thoiba yungauduna halai. Rohit na siduna leiramba khongnang makhongdu yauramdaida Rohit ta thokiba dumaina nungsad kana silagi. Nupa ani dagi akoibada sahum amana question sena duna leibagum tawi. Ani du ki duna chat bahawi. Adubu khongthang ani du chap lepki. Khongthang ge tawrabasu thangba ngamdre. Karigumba amana phajanduna yanduna leibagum tawi. Ani du kibada maklak thak ni. Pungkhai muk adum tawraba matung karishu tawrakidre. Ani du mayum tamna chenkre. Numidangi matamni atangi manglanda lingzalgi saktam kaira mamai thongduna ningamdana hari. Ahingduda aibu noina otkiba ingonda phangkiba Cheinakhol gi laman aina soiduna singani. Aingonda phangkiba Cheina adugum noida su phangangani. Noibusu aina soiduna hatokani. Atang mikak khamtok thoglai. Masadu humangna pukcho chotlami. Is karino ai hauzik mangdubo. Ai ahingmak maiba ahiba matanarudaba yadi. Mataw thoibaga nonghek nganbaga watanadaba yadi. Pung kaya tarzano ni. Pung yengmada nongalamdaigi pung ahum taduna lerimi. Ai nonganba ngarage. Aduga mataw thoibaga watanaruge. Asumna nonghali atang thoiba hoida laktuna magi mangda haramba pumba tamle. Thoiba mataw adudi kamdawni tawrishide. Akhoina tawrubadugi laman khumokba soidana oigani. Mataw Rohitsu lekidabadusu mana laman khumba soidana oigani. Ekhoida kian khangaliba mayamse magi dawaiduna soidana oigani. Mathangdi ibani soidana oirakani. Aduna ibani kamdawni. Atang mataw ngasi ma khul thangnabada leba maiba tomal hoida chatsi. Maga tanarurasi. Mana ikhoibu kanba ngamgani thajai. Thoiba phare mataw adudi chanaba tawsi. Bantharaga leba yaba matamnadi. Asum anidu khul thangnabada leba maiba tomalgi mayumda tamna lai. Ozabu lebibro. Tomal Ibungo kana hangbano. Atang Osamaiba aikhoi ozabu nazagina lakbani. Yani hekta phamu kari tanasige. Anidu khawta kitang chai. Adubu atang na hairaki. Osamaiba aikhoi thangnabaga khulusidagini. Aikhoina aranba thaba matawrure. Aduna hojikti aikhoi mahaki thawaina aikhoibu laman singba hori. Imanaba amasu leikidre. Aduna aikhoi Osamaibaga tanazagi haina hekta lakjabani. Aduga aigi ngarangi manglanda magi thawaina pendabagi wahai kaya amasu hairami. Tomal mamit suglab tawna. Noi kari aranba tawrubagina. Asengba warido engonda hayo. Arot pathamgano. Anidu yengnei adubu mapunsi kandaba yade khanduna waridu liba hori. Oza aikhoi khulsida leisabi lingjal kobi nupi ama lei. Mabo ina yamna khoidarure. Adubu aina nungshi pami haibada mana yarakpa kauba sunglai leikide. Aibu ikaiba oibagi sarukta oiki. Aduna aisu asawba hemankibana mabo pharaga aigi oigi khanki. Aduna aiga imanaba aniga puduna mabo phaki. Ven manungdani lingjal aibu thadokpiyo se aibu thadokpiyo kaina noine tawrisibo. Atang haha aina haiba yadrabanina ngasidi nang aigi namdana oiba taridana. Asumna chingthakta lingjalbu pukhalagi. Da atang nang adukemna phattaba mi oirangani haibadi ai sumta thazarudabani. Nangna aibu nungsi haibado masiro nangna aibu nungsibagi khudam. Hai yam langanu ko. Aina nangoda nungsi kaya haizare. Adubu nangna yaba kauba sunglai leite. Adubu nangdi aigi oidaba yade. Adunani saunu. Da atang aibu hausimag yumda thilo. Lao hausimag yumda thilo. Asi haiduna hik launa kapai. Lingjal u amada makhong makhit punsinduna machin mensinduna thami.
nupa ahumdudi yu thai matamdu thenga abani pung 13 taramani yu thakpa loiraduna ahumdu chatpa ngamboi ngamdaboi lingzalgi manakta changai atak hoi thenganu aigi thenganu asi haiduna makatuna lingzalgi mamaiduna ali hoi police thadoduna nungaidene rahit hoi mata asi haiduna volibadu thadoi aibu thadopio asi haiduna makutlonaduna haizari lingzaldu adubu nupa ahumdudi karimnaduna noktuna pangal sonmi nupi adubu minungshi leitana hanjin nupi oibigi izatbu kaishu leitana khanduna temsinbiri lingzal hek launa kaptuna noidi mi amata natiye sadagi suhena sathiba sane sa noidi pirakta legadaba natiye nupi oibigi izatbu kaishu leitana khanbiba ekoisibu sana polo ha nupa noigi sana polo ha noida ngasi aibu izatbu kaishu leitana anghanbirabasu aigi thamoi aigi hakchangdi nangi khakoi namungda faba mangun lingzalna ningamdana haizariba mayamdu nupa ahumdudi nachumdana usittana khakna nokli aina noibu police taktuda na puchi chupa kaisum sangda lehengani noibu aina kidaroki adang kari nanga ikhoibu police ta bahangani haba nang siningra ha nang hado ura ha pet lebe nang ma hatbadi kaishu nete khong hado uro Halo, ai wa hado piro. Ai ningre. Ai bang ba se. Mi amata leitre. Sa ga ka ngare. Ai ningre. Mi ai bagi pukchal cheba. Mi amata leitre. Ai na noibu kai do roki. Yengo. Ai na noibu kai do roki yengo haisini. Atang asaw bahaman kibana. Lingzalgi mangak samdu metli. Pangal son mi nupini. Kari shudaw za bangam zade. Ngaihag pring karam duna. Adumak aroibu sor honkre masadu lengkidre nupa ahumdu humang anapi kangi atang mathaw tural mapangi khongnang pambiduda thoriya chalaga thamlerse susat manjani rohit aduna pharani mathaw lao nonga lakadore thuna puna bataw sila asumna nupa ahumduna lingzalbu tural mapangi khongnang pambiduda thoriyan sinduna thamlamle aduga ahumdu hanna yengamdana chatkre tomaldu waridu taraba matung hari ibungo noina taruriba thabaktu yamna phataba thabakni nungsi pami haiduna bu nutpi machadubu aduk yamna otpiduna hatokpiba onthokpani ngai khoko ai amukta yenge asi haiduna maibadu mamit ushinduna yengi ngaihak leiraba matung hari nupi machadugi thawaidu lairamlenda tinba ngamdadana leire mana noi ani ki tung inaduna noi ani du senaduna leire thawaiduna noibulaman khumgadabagi kana honari thoiba pakhatna oza adudi kamdoni oza na ikhoibu amukta kanbi akhoi tesengna lale oza atang oza ikoi yam lanjari wakhal yam thelure ikoi lanjari oza tomal phare ai noide jantra amamam bige adubu haujikti bibe ade aina laishon tension tawgadawri bani aduna noi ani numit nini ki matungda hek lawba lao ai semamage atang phani oza maiba ikoi bomukta kanbi oza na adudi oza akhoi muk chacharukhige hoi chalo asumna ani du suchatkre halakpagi lambidani moi ani ki tungda mi ama inarakpagum adumak tawri ani du khangna basasinaduna adumak chatli tungdagi tarakpa khonjaldi asum hawri sahumsu asum kalai tanjaduda mafamdu nungsat khangsat kanna silai nupa ani du kibana maklap thakthangni matamdu ayuk oibanara karino ka henbadi tarakti ani dusu mayum yaurai mathangi numit ki nungdang wairamni
Nupa anidu khol thangnabada leiba mamanaba hoida chatlubani. Nganna halaknaba tawbani adubu chathoktana chatpanina hekta halakpa yadabadagi numidang wairam tathokre. Anidu kainomadi tawrani haiba aduma khangzare. Numitu nongsu thili juri makusu yamna khongi. Huinasu kappagi khonjal kayan tari. Makhoi anidu kibana loire. Adubu mayambu yaurabadi khanduna lai. Thoiba matao kaino makugo higa yamna khongise kaino aidi kibana loire mi. Atang khangde matao kaino tarisbo ekhoina tarubadugi dandini. Ai hausaktada yamni ngamaktre. Kaino tarisbo ai gyan tadre. Thoiba thodokse ekhoina wakal khanda haudabagi ngaihaki apambaduna achum arandi khanghaudre ko. Thoiba yarese matao ibani yumyongnaba kharatuna chase. Asam makhoi anidu asam lakpada khongnang makhongdugi lambi mayaida nupi phingau setbi nupi ama mami sami leptuna lei. Khongnang pambidudasu makuna khongbagi khonjal hauna tari. Anidu nupi ama leptuna leibadu ubada chap lepi. Nupidu mamai lukthaduna leirambani. Mamaidu tapna nongkhalai. Akibagi saktamni masam isang sangi mamai tangkai ama I tap tari mamitsu nama yaude angauba fizol setli madu ubada thoibadi mihun thawun sudre kiba heman kibana masadu gyan mangkre atangsu thoibana gyan mangkibaduda tawfang khangdadana leiringai atang tural makhada chenthakre atangna turaldagi ising soke tawringai maningdagi mi amana atangda intharai atang isingda tashinkre. Pung kharagi matungni thoiba mamaida ising khara tap tarakpaduda gyan tari. Mamit pangthorakpada atangna thori yalaga leirambadudha khangchen ke tawi. Maduda magi makhongdu kanagumana soro chungshinkre. Makugi khonjal huine kappagi khonjal marakta nupi amana yam khakna pena hauna nopagi khonjal hauna tari. Mathangi ayu khuldugi mi pumnamal ngakpana khamthengkre. Atang amadi thoiba animal khongnang pambiduda thori yanduna leirami. Paudu maiba tomasu tarami. Madu tabada ma khuldu tamna hatu la ami. Mafamdu yauraduna maiba tomalna miyamduda hairi. Mayam pumnamal ay asengba wari pumbalizage. Angang anisi ngana iki inakta laklami. Asi haiduna wari pumba miyamda liri. Miyamdu saunari. Amana ama hainari. Kalakpeli sisanu karigi kapcharunege sangaktani mashidi sangakta. Tomal mayam nupi machadugi thawaisi lairamlenda changbangamdadana leiri. Aduna ay mafamsida lashonte son khara tawge. Aduna magi thawaibu nungaina lairamlenda tinhankige. Adudi mayam lai khurumnaba pochai langsi. Asamna maiba tomalna lai fazana khurum thokpire. Ibema nangdi thawaini mirakta leiba yade. Nangdi lairamlenda nungaina leigadabani. Nang ngasidagi lairamlenda nungaina leiruroko. Namitudagi hauna khongnang makhongdu aki akhang kaya tawrambasingdu pumba karisu tawkhidre.